mina tean, et vanemad ütlesid, et nüüd me hakkame kuskile minema ja pakkisime ilusti kõik. See pakkimine võttis päris pikka aeg, sest kuna mu isa töötas teedeministeeriumis, siis meil pidi veoauto järele tulema. Ma tean, et meil rulliti kõik vaibad kokku ja olid puukastid, millega me pidime nüüd reisi alustama ja lõpuks tuli meile järele sõiduauto. Nii et oli suur rabistamine viimasel minutil, et ainult hädavajalikku asjad kaasa võtta. Toitu ja siis isa oli raudselt kindel, et peab olema vähemalt oma töödokumendid tõestada, et tal on haridus ja mis, et seda on kindlasti tulevikus vaja. Ja nii, et siis me sõitsime sadamasse ja me pidime vist, ja seda ma ei ole kindel, ühe purjeka peale saama, mis Rootsi läks. Aga kuna mu isa kutsuti tagasi, et tema peab minema Toompeale veel mingisuguseid asju põletama, enne kui sakslased välja läksid või midagi. Ja isal oli ikka jahipüssid, et neid püsse ära tuua. Need olid küllagi väärtuslikud, et neid võib kunagi maha müüa. Nii et siis me läksime Toompeale ja kui me tagasi tulime, siis see purjekas oli läinud. Ja siis me saime ühe tegelikult oli 60 aasta vana laeva peale, mille nimi oli Saturn ja see oli prügiveeaurik. Ja seal ei olnud mingisugusi mugavusi ja meie olime nagu ühest august läksime alla, lapsed ja naised ja teisest august läksid mehed alla. Ja meie magasime lihtsalt laudade peal, kellel oli midagi pehmet, eks ole, pea alla panna või midagi nii. Ja nii, et siis me alustasime sõitu ja me olime Eesti lipu all terve tee Saksamaale. Küll vahepeal oli kedagi pidime aitama, kes oli merehädas. Ja siis me jõudsime Pillausse ja seal oli, ma mäletan seda, et hästi tormine oli, enne kui me kuskile sadamasse saime. Ja siis me olime Pillaus nii kaua, kui meri nagu vaibus. Ja siis me läksime lõpuks Danzigi. Ja mina ei mäleta, kuna ma olin ka küllaki noor, et täpselt kuidas me siis alustasime oma reisi. Ma tean, et alati oli kompsud, me käisime rongi pea, läksime rongi ja rongi siis oli raudtee oli pommitatud, siis tuli jälle rongi pealt maha tulla ja siis vahepeal ööbisime väikstes külades ja siis lõppude lõpuks ma ei hakka pikemalt seda rääkima, seda võib mitu päeva rääkida ja siis me olime mitmes läbikäigulaagris, vahepeal taheti meid tagasi saata Eestisse ja see oli üks minule põnev ja hirmuäratav olukord. Ja me saadeti kuskile punkti, et nüüd pannakse meid veoautodesse ja viiakse Eestisse tagasi. Aga kuna meil oli üks raudtee, vahepeal me olime saanud igades ühe niisuguse platvormiga vankri, mille peal oli 2 peret, Riga pere ja meie. Ja siis Punane Rist oli seal vaatamas, et kuidas siis neid asju seal õiendatakse või nii. Ja nad ei saanud seda suurt vankrit kuskile veoautosse panna ja meid Eestisse viia. Ja siis anti meile üks dokument, et nüüd me võisime mööda teesid liikuda, sest põgenikud kõik olid piiratud, et nad ei tohtinud lihtsalt liikuda, nad pidid, mingi luba pidi olema. Ja siis me alustasime oma seiklust läbi metsade aga sellega oli ka igasugusi seiklusi, sellepärast, et see vanker, mis meil oli, ei olnud mitte mõeldud nii raskeid ja palju inimesi peale võtma, nii et oli vankri ratas läks katki ja igasuguseid asju juhtus. Ja siis lõpuks, kus me jõudsime, oli mina ei mäleta, kuna see hobune ära müüdi. Aga selle hobuse nimi oli Suksu, ma mäletan. Ja siis me lõpuks olime Saksamaal Kremeni laagris.